W ansambli jestem od samego początku, no to już w sumie 25 rokів. Dla mnie Łastiwoczka to jest tak jak w sumie jak rutyna. Dwadzieścia rokів to jest kupę czasu, a jednocześnie mało czasu. Jak posмотрimy, jak to krótko przeleciło, a jednocześnie kilku my zrobili. Не буду tu już бесідував o samym aspekcie integruючим люди. To не саме діти, молодіж і дорослі, котрі беруть участь, але to też siły rodziny. Ta tradycja, to ta piśnia, śpiewanka jest przekazywana właśnie tak naturalnie od starszego do młodszego. Думам, że wielka tu rola jest rodziców, którzy pokazali im tę kulturę. Oni musieli to wynести z domu. Tak? Schyży im rodzice wkazali, że kim są, że są lemkami, że mają swoją besidu, że są śpiewanki, że można kultywować to wszystko.